Country Director Asia Development Bank, ADB, Estefania Dina, aprezenta programa ADB nian ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Segunda-feira, loron 17 fulan Juñu tinan ne'e, Country Director ADB ho delegasaun hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha enkontru ne'e, delegasaun aprezenta programa ADB nian hanesan infraestrutura rezisténsia ba mudansa klimátika, bee moos, eletrisidade, inklui mós asuntu adezaun Timor-Leste no ASEAN nian. Husi vizita ida-ne'e hanesan, primeiru mai introdús señora Estefania Dina, hanesan Country Director foun ba ADB nian iha Timor-Leste. Depois ko'alia mós ho Sua Exelénsia Prezidente kona-ba programa ADB nian, ne'ebé haree liu ba iha infraestrutura, ne'ebé bele iha infraestrutura ne'ebé reziliénsia ba mudansa klimátika, no mós haree ba adezaun ba ASEAN nian, Timor ba ASEAN nian. Entaun, señór Prezidente mós hato'o nia hanoin kona-ba hanesan ami-nia programa bele adere ba governu foun nia programa. Firma. Agora daudaun, empréstimu ne'ebé hosi ADB ba governu ne'e hamutuk 615 milhões, foka liu ba iha infraestrutura, estrada, bee moos, no mós parte eletrisidade nian. Ne'e sura hosi 2012, 2013 mai. Ya. Komesa hosi primeiru to'o agora. Prinsípiu mak ne'e, hosi governu investimentu sira-ne'e, investimentu ne'ebé lori kria ekonomia Timor nian, lori hadi'a ekonomia. Hosi ne'e bele fó mós vantajen ba governu para atu kontinua selu fali ba empréstimu sira-ne'e. Yeah, regarding the repayment of the loan, it's actually the information can only Minister of Finance can provide that one. Yeah. Yeah, so because it's semi-annual payments, and actually each loan, because, you know, some are older loans, have different terms. Yeah. So that's why, you know, they're not all at the same interest rate and not all at the same terms. Yeah. So the Minister of Finance will have the latest repayment schedule. Prezidente, nia hato'o liuliu kona-ba ami-nia hanoin kona-ba programa governu foun nian. Atu hanesan ne'e ami-nia programa ne'e bele haree mós adere ba saida maka ita-nia governu nia prioridade, atu nune'e bele apoiu malu para bele atinje objetivu saida maka ba ita-nia povu Timor-Leste. Estefania Dina informa, daudaun ne'e ADB fó empréstimu ba governu Timor-Leste hamutuk 615.000 dolar amerikanu, ne'e foka liu ba infraestrutura, bee moos no mós eletrisidade. Reportajen Sabina Sansa, Cherly Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.